RPN Provincial Stations. DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iriga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Bata. RPN Provincial Stations. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudgunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuaan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohuan, an sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. RPN DZKI, mga tugang oras tango niyan, alas 9:01 nin pagkaaga. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao, asin ahensya kan gobyerno, relevanting informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection. Mga reports kan RPN patrols, entrevista, asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lin. Bicol Connection. Bicol Connection. Malumluman na panahon ngunyan mga tugang. Pero day man po nag-uuran digdi sa siyudad kaniriga. Siguro parte na kanina po na localized thunderstorm. Localized na pag-uuran. Oy, maray na pagkaaga po sa Indogabos, mga tugang giraray. Welcome po digdi sa pang-Biyernes na edisyon kan sa tuyang programa. Ini po ang Bicol Connection. Abot po kitang 11 o'clock nin pagkaaga. Siyempre, yaon po dyan ang mga impormasyon. Pagurlay-ulay niya to kan mga napapano na issue kanal daw. Asin kadakol pang iba, mga serbisyo publiko. Mga report, sali sa to yung mga pagriba sa luwas. And siyempre, mga pagbati man niya to, mga greetings. Sa loob po kan sa tuyang programa. Kaya welcome po digdi sa Bicol Connection program, digdi sa RPN DZKI. Pagiriban niya ito matugang sa technical department, yaon digdi si Engineer James Onoco and si Tony Saison, yaon man dyan sa information. Si Chief Engineer Lindon, our Abby Lindon Turalyo duman sa transmitter side, and si Ricky Sagaya. Dahil na pagparahalo yun mga tugangan impormasyon. Tamay report, kita ngo niya na pagkaaga. Bicol Connection Report. Palagunta tulos si Karondang Philip Barasena. Karondang Philip, good morning. Salamat Karondang Jun. Good morning sa mga parantabay niya to. Mano din sa reklamo kung nagkataon mga tri-mobile drivers and operators digdi sa siyudad kan Iriga na ipinaabot sa sakuyang niya na pagkaaga subuot ining ilaon sa try-to pinagahalap ninda kung papasumpaon pasinda kompleto naman niya ang
sa muyang mga requirements, batch 5 niya kami, na inutan pa kay itong batch 11, sigwa ng mga sticker. Kan inero pa nga kami nag-comply ka na requirements na pinag-aagad ka na tripo dyan sa City Hall ka na siyudad ng Iriga. Ano tong sabi mong kung kay Puan Pasindang pasumpaon, ano yan sa mga opisyalis po ini tabi karon dang Philip? Garo ba ko sa nang opisyalis ang pati itong mga membros. Okay. Gabos yan na Tri-Mobile Operators digdi siyudad kan Iriga tabi. Oo. Mhm. Ano yan nakabot na istorya sa kuya, kanibang mga tri-mobile operators and drivers, pinapasumpa muna kaya ngayon bago ikaw itong sticker. Pinapasumpa muna na parang oath of allegiance sa Republika ng Pilipinas. Naro-araw ka yan. Oath of allegiance yan. Kalaninda, kalaog ni na tulong taon, halos aabuton subot 3,000 pesos para sa tenda nga prangkesa. Ano yan? Renewal kan mga prangkesa. Oo. Ito baga, sa rong taon, nagre-renew na prangkesa. Kay itong iguanin mga tri-mobile di sa siyudad kan Iriga na pangkayod. Ngayon yan, ginibong tulong taon ang renewal. Okay. So, an importante kaya magsumpa muna sinda. Sisay nagpapagibokan na pagpasumpa dyan? Yaon yan dyan sa tripo. Sa kataig ka na opisina ka na opisina ni Vice Mayor Edsel de Maywat. So mga opisyalis bansa na ang mapasumpa duman sa mga bagong o mga miyembros kan na tripo. Bako ang mapasumpa garo mismo na yaon sa tripo. Ganon. Okay, sige. Masumpa muna kamo tanganing maaraman ninda kung kamo talagang loyal sa organisasyon. No, baka tawan pang loyalty award. Ang bira ka. Kamuya bilang tri-mobile operators and drivers kan siyudad din Iriga, dapat matawan ng loyalty award kamu nagsumpa na. Okay, nagsumpa na garo palan may politika man dyan. Garo arog kaya? Yan at pag nagsumpa ka, hahagadonan sa imong ko yan. An sa imong inapod ka yan, an sa imong sabi na loyalty, an sa imong tubod, an sa imong kagustuhan ay ka nag-uuyo na mag-iba sa grupo. Oo, garo-arog sa namang kaya na gustong sabihin. Pero mayo pa man din iba na magsumpa ka mo na kamuyaw na digdi sa administrasyon na ini o ano pa man. Mayo pa. Very good. Pag-una ko kung iyon ang pinaka-main objective kan pagpasumpa. Ang nabago sa naman, itong tulong taon ang renewal. Kan prangkesa. Dati-dati pirang taon yan tabi? Taon-taon kayo ito. Di mas previous administration. di mas magayon ngunyan na tulong taon at least pero nga nito 3,000 plus ang gagastuson sa pag-renew kan prangkesa sa laog nin bali tulong taon na. Oo. Maabot sa 3,000 plus. Okay, so okay na yan. At least 3 years. Ako napapasala itong sa drug test 250. Normal yan. Kabali talaga yan sa kabali talaga yan sa mga requirements. Tapos aprobado maninika na sanggunang panlungsod kan Iriga. Pero tulong taon o di gustong sabihin matatapos na naman sinda isasabay sa eleksyon o di masumpa na naman sa ingaya kamo. Bako daw araw kaya. Yan ang dako lang kaaputan. Yun nga kasi obvious man 3 years Sana bakong araw kayan. Sana bako na mga araw kaya.
Isinabay duman sa tulong taon na pagserbisyo kan mga kuyan, kan mga elected officials. Saka ito baga nagkakapot kan pagtaunin prangkesa itong yaon sa Office of the Mayor. Ngunyan. Ngunyan, Office of the Vice Mayor na and nagtataon na prangkesa sa mga tri-mobile drivers and operators kan siyudad ng Iriga. Pero dahil kan ako yaon dyan sa Office of the Mayor, kan nagtalikod na simana siguro to, may mga ano duman, may nagpa-follow up kan sa indang prangkesa. Sabi nga ni kitong katahid ko, haloy man ngaya, para ngayon tataon na sa prangkesa, no daw ngayon nakakaulang pa. Yun ang ano yan, ang pagsumpa. Yun. Kaya pala. Siyempre, piga-adala na marami itong papasurumpaon Ay ka ng nagsumpa. mga driver at operator. Di ka nagsumpa ka naman. Dahil naman ako kabali dyan sa mga pasurusumpang niya. Bakit sumpa man ako. Ay, bye man. Bako manaro ka yan. Sige. Importante digdi, maitaw na sa mga sticker itong mga naghahalat pang tri-mobile drivers and operators na nagkuha na kan o naka-comply na kan requirement, mayo pag-irara niya kaming sticker sagkod mo niya ng mga panahon. So yan ang pinaghahalat pala ninda. Di sticker. Okay, sige. Tibad lamang ko yan, maidali yan. Oo, sinabihan pati ko itong salong tri-mobile driver na nalakas ka mabulong nga duman sa City Hall, may pambihira niya ako. Tabangin na nga ni. Tabangan mo na. Ay, kanyan, dumulok na sila duman kung kumpleto naman ang requirement. Ang paguna ko, karundang Philip, dumulok na sinda pag iyan ako duman sa harong. Karoon na kita kayan makan ni Dato sa barangay. Okay. Piripuno ng masurumpa. So, initabi karundang yun na sa kuyang mga dugang na informasyon. Alidigdi sa sentro kansyudad ng Irigay ni Monsip Philip Barasena, RPN Radio Ronda. Bicol Connection Report. Thank you very much kay karundang Philip Barasena sa dugang na informasyon. Nyata pala na kay mga pang magsumpa. Duman sa mga opisyales. Ang mga nagkukanin na sticker dyan po sa lokal na gobyerno kan siyudad Ganiriga. Anyway, siguro parte man yan kan sa indo mga panundon, mga guidelines sa pagkuhakan prangkesa sa siyudad Ganiriga. Di man yato yan kini-question. Tamay mga kanya-kanya man na mga dapat na sunudon mga tugangan mga opisyal. Kahit na sa tuyang gobyerno, lalong-lalo na po kan mga opisyal man, kan na try po. Ining grupo kan mga tri-mobile drivers operators. Digdi po sa siyudad Ganiriga. Kadakol na, no? Kadakol na kan kuyan kan mga nagkakayod po nin motor nin tricycle digdi po sa siyudad Ganiriga. At yan, pag igwapa kitang mga isusumpay dyan mga tugang, katakod man kan reklamo, kaani bang mga tricycle dyan po sa Banuan kan Baaw, Camarines Sur, Sukulor Yelo, na kuyan, na pinturado nga tricycle, naglalog na dyan sa Banuan kan Baaw. At yan taiga muna kita nin mga pagirumdom, at yan mapadagos ang programa nga Bicol Connection. An oras na yan atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. You're my life, surrounded by couples all the time. Pinapaisi sa gabos ng miyembros konsumidores kan Caso Recotres na igwa po kitang amnestiya sa interest para duman sa gabos ng long-time disconnected accounts. Taong 2012 pababa, 100% discount sa interest. Give a second chance to get
Taong 2013 hanggang 2020, 70% discount sa interest. Taong 2021 hanggang 2022, 50% discount sa interest. Ang promo na ini madurar ngayon na April hanggang June 30, 2023 lamang. Kaya ano pa ang hinahalat nindo? Bayaran ng gubos na bill para ma-avail ang mga nasabing discount. Para sa iba pang detalye, magbisita sa pinakaharining Caso Secretary Office sa inyong lugar. Bueno, padagos po kita mga tugang digdi sa laog ka na sa tuyang programa. Aras na po niyan, 16 minutes sa po makalipas sa oras na alas 9 ni na pagkaaga. Primerong oras kan programa. Kita po ang nag-iribanan. Ako po si JB June Verdi Floor. Nagpapabot sa Indonin maray na pagkaaga. And of course, sa mga nag-aantabay ngunyan sa mga transistor radio, sa 1332 kan sa indong mga radyo ngunyan. Asin sa bayan man po kaming naantabayanan sa mayang Facebook Live, Twitter, asin man YouTube channel. Pwede po nindong i-search sa RPN DCKI Iriga. And RPN DCKI.com para naman sa mga gusto man na makabasa kan mga featured news sa samuyang website po mga tugang. Entire Philippines po yan. Alagad ang Iriga, igwaman po dyan in mga news content na pinagpapadara mga tugang. Good morning, Girara. Yan samuyang text line 0981-674-2560. Ulitin niya ito 0981-674-2580. Ayan po ano sa tuyang text line, digdi po sa RPN DCKI. Oy, marahay na pagkaaga sa mga nag-aantabay sa Satuya. Sabi ko na nga ni Kasubago, may mga nagpaabot man sa tuyang impormasyon. Ini man pong mga nag-tricycle, mga tricycle driver, dyan po sa Banwaan, Canbao, lalo na po sa mga biyaheng Sagrada San Juan going to Centro Baao. Sabi po kay itong nakapagpaabot nin informasyon sa tuya, aram mo nga digdi sa Banwaan, Canbao, lalo na po dyan sa may Baao Community College, dyan sa may parte kang San Juan, igwa na po ngayang naglalaog digding mga tricycle na kung daing nga kami nasasala ini biyaheng Iriga, San Agustin, San Isidro, Sentro, kan Iriga City po mga tugang. Pero ngaya digdi po ngaya sa may parte kang San Juan, igwa na po ngayang naghahalat nin pasahero pasiring dyan sa may parte kang syudad kan Iriga. Digdi po kaya mga tugang sa Baao Community College. Bako sa naman na nag-ireskwela dyan, mga taga dyan sa Banwaan kan Baao. Haros luyap na po. Luyap na po ang mga nag-ireskwela dyan kung sain haling mga banwaan ang mga estudyante po dyan. Igwanin mga taga Iriga City, igwanin Nabwa, igwang Balatan, igwang Buhi, halos anring kunada. Igwa na pong mga nag-ireskwela dyan sa Baao Community College po mga tugang. Kaya digdi sa bagay na yun, igwa nga niya kan sarong may naaraman kita na igwang from Partido and Naga City. Imagine that. Dahil naman po nagpapahuri mga tugang Baao Community College pagabot sa mga licensure examination na yan. Professional license examination mga tugang. Lalo na pagabot sa secondary education, pagabot sa elementary education. Kadakol na po dyan, kadakol na po mga tugang na parasar. So latest nga ning pinaluwas nga na PRC na nakaparasar mga tugang sa professional
licensed teachers mga tugang kadakol po from Dabao Community College. Ang ganyan, kundi balik kita duman sa issue mga tugang dahil po nga ini naririparo kan sa tuyang banwaan kan licensing office na digdi sa banwaan kan bao igwa ng mga naglalaog na ibang kolor na tricycle na hahanap naman po nin pasahero ay baka niya ako tricycle driver ay from Bao pero nagkakayod siya sa Ciudad Caniriga pero sala ngaya Bao ba ngaya ini dahil man lugod na magkaigwanin dahil pagkaka-irintyandehan sa lado po kan Bao and Iriga City lalo na sa mga tricycle driver kundi ini pinaabot sa naman na riparo kaniba man na kakayod dyan po sa Banwaan kan Bao na kami ngaya imbis ngayang mapasamuyaan pasahero ay naduman ngaya sa tricycle na bakuman ngayang anrota ninda is from Bao, Camarines Sur kundi ngaya dyan sa Iriga pero igwa po nin mga kakayod na nagkukada din pasayro dyan sa may partikan Bao Community College. Baka niya ako pigyaw ka nindang pasayro kuyan mga taga dyan man Ciudad Caniriga. Dawa pa ngaya garo ngayon nakaluwas naman nga sinda sa jurisdiksyon kan sa indaman na prangkesa. Napagurulayan lang niya ito ini mga tugang iyo nga niyan siyempre kung ang prangkesa mo Iriga ay dapat duman ka lang talaga sa Iriga. Kung Bao, sa Bao ka lang. Kundi igwa po kayang mga nag-tricycle driver na taga-Bao pero ang tricycle ninda naka-rehistro dyan po o digdi po sa Ciudad Caniriga. Lalo na nga ni itong nagko-commute pa ako mga alas 6 kan yaon pa ako sa Ibong. Pag duty kong alas 6 mga 5 o'clock mapa-Iriga na ako. Sabi kan driver kan multicab paano na ngayon ko yan tricycle na nangkapasayro from Bao going to Iriga City. Pati nga ni sinda nakakariparo man ini pong mga driver nin multicab mga tugang imbes na mapasainda po ang pasahero kunhali dyan sa Banwaan kan Bao especially digdi po sa may partikang San Juan Sagrada going Iriga pigahalat na lang so tricycle na nagkakayod sa Iriga pero naglaog po dyan sa Banwaan kan Bao, Camarines Sur. Ano daw kung ini po mariparo? Both parties tanganing at least day paggikanan, day pagpunan nin day pagkakarintindehan mga tugang kan mga tricycle driver. Hi, good morning. Good morning po sa gabos sa mga nag-aantabay ngunyan. Salamat na maray sa padagos po nindong pag-antabay po digdi sa laukan sa tuyong programa. Ini po ang Bicol Connection. Pangduang aldaw na presentasyon niya to mga tuga. Abot pong 11 o'clock ni na pagkaga sa mga impormasyon asin iba pa. Digdi po sa laukan sa tuyang pagiribanan po mga tuga. Kamusta na po bagyong si Betty? Nakakatopaman giraray nin masungit na panahon. Lalo na po digdi sa tuyang lugar sa Southern Luzon po mga tugang. Dawa nga ni mayo man pong naging epektong marhay. Bagyong si Betty kan ini po maglaog sa Philippine Area of Responsibility mga tugang. Nakasubago mga tugang na alas 5 nin amay na pagkaaga. Igwa pa man giraray nin weather bulletin na pinagpapaluwasan Pag-asa
nasa 945 kilometers northeast of extreme northern Luzon. Nasa 26.9 degrees north, 128.3 degrees east mga tugang. Na may kusog kandoros na 95 km per hora. Medyo nagbaba ano. Naggastinis man po mga tugang 145 km per hora. Paghiro kay ni northeastward sa rikas na 25 km per hour mga tugang. Kaya nakakamati pa man girari kita sa weather condition po niya to mga tugang. Halang po naman sa may Partican Occidental Mindoro, Antique, Northern Palawan, Kabalian, Cuyo Island, Calamian, Asin Calayan Island, monsoon rains mga tugang, southwest monsoon, kausayan kan southwest monsoon na inaapod. Posibleng flash flood or landslide due to moderate to heavy rains mga tugang. Tapos San Metro Manila, Zambales, Bataan, Pampanga, Bulacan, Calabarzon, Bicol Region, Sinanibapang, Partican, Memaropa, and Western Visayas. So kabali po kita digdiyan, Bicol Region mga tugang. Ang kondisyon po kan kamugtakanin panahon, mapanganuron, nakalangitan, igwang mga paminsan-minsan na pag-uuran asin thunderstorm na inaapod sa pagkitkilat, pagdaguldol. Kausayan kan southwest monsoon, doros habagat mga tugang. Impact po kayan, posibleng flash flood or landslide due to moderate at the times of heavy rains mga tugang. Iba pang parte kan nasyon kan Pilipinas, may paminsan-minsan mapanganuron na kalangitan na igwanin mga isolated rain shower or thunderstorm huli kan southwest monsoon. Ayan po mga tugang, dawangan medyo parayo na po ang bagyong si Betty sa international name na Mawar. Nakakapekto pa man giraray sa tuya ko yan, southwest monsoon, doros habagat. Ayan po mayo na po nin dapat na ikahandal sa satuyang mga kababayan. Kung kamo mabiyahe o masain pa man kamo, maglikay na sana po. Ay, may naghapot sa tuya, sir. Ano ngayong development kan na basketball? Ano yan? First game kan NBA Finals. Entry kan Denver Nuggets and Miami Heat. Garo talaga darakulaon na players kan Denver Nuggets kontra sa Miami Heat na kuyan saradit lang. Pero pag kita po nakataid sa sainda, ano ngayang saradit? Taid daw ngaya. Pag nakataid kita, abot lang kita duman sa indang habayan. Ay nako. Kaya darakula pa man girarayan. Nasa third quarter na nasa second quarter. Kawat first game, lamang na maray ang Denver Nuggets. 50 ang Miami Heat 37. Di pira. Pira yan 23. Sige. 3 minutes and 20 seconds pa. Nasa second quarter pa sana ha. Ayan, so nag-message sa kuya kung ano ngayang development kan NBA ngunyan entry kan Denver Nuggets and Miami Heat. Di-update ko na sana po kamo at importante na matawan naman po niya to sindanin update kadakol po ngunyan na kadakol po ngunyan na nagdadalan mga tugang. Minsan nga ginigibo pang ba nga igwapang mga posta. Igwapa yan in mga posta mga tugang. Pero may makitang magini buta sabi ko na nga nasa indaman po yan mga tugang. Grabe ngunyan. Ano daw ta mas lalo lugod garo malala ining sitwasyon pag-abot po sa droga mga tugang. Ang paguna ko kay ito, permisa ng ang mga lalaki guwang iyan nadadako pa nin droga. Pero ngunyan, pati naman palang babae. Rason kaya ini sa talagang sobrang pagtiyos na ngunyan.
Tadawa, sabi na nga ning pinagbabawal, alagad linalaog pa man giraray mga tugang. Naglalaog pa man giraray sinda sa siring na sitwasyon. Digdi sa nasabi ng bagay na ini mga tugang. Mala, daraga, yan, nagbabariwas nin shabu o dinadakop sa ginibong operasyon kontra sa mga nagbabariwas nin illegal na droga. O dumanagayo pati sa Naga City. Ang pinaka-bising syudad, digdi po sa pinaka-bising syudad, digdi po sa probinsya nin Camarines Sur. Duwa sa naman pala ang syudad, digdi sa Camarines Sur. Iriga City, asin ang Naga City. O duman, igwa na naman pong na by-bust operation kan Pinaga, huben pa, 31 na anyos na daraga. Na enot na nga, ini pala, igwa naman yung istorya. Igwa naman pala ng istorya na nadakop, na karsel, huli po sa droga. O, nangyari naman po mga tugang, nangyari naman po mga alas 3 nin mag-umagahon. Ngunya na bulan na Hunyo. Dumanagayo sa may busy street sa siyudad Naga, duman sa Concepcion Pequeña sa Greenland. Kan maaresto ang suspect na gamit sa iyang motorsiklo. Ini si Resilin Yebra Riberal, kan Zone 7, Barangay Piña, Francia. Taga duman man sa napalan sa siyudad Naga. Talong kayong plastic sachet na may laman na pinagtutubunan na shabuan na kumpiskar sa iya na nagkakantidad ni 5,440 pesos. O ngunyan, nasa kustodiya naman kan mga otoridad na nasabi ng suspect. Matubang ini sa kasong pagbalgar sa Republic Act 9165 mga tugang. Kaya ako yan, alikay po kamo. Tapaguna nindo, bakuna si Duterte, si PBBM na, day pa kamo day nga kamo madadakop. Mga dati nang nagkaigwanin record, pero ngunyan, balik na naman mga tugang sa indang mga pinaggigiribo. Dapat kayan maglikay na po kamo, tinawa na po kamunin pagkakataon, pero kung ngunyan nagiraray na gigibuhunin do ay nasa indo naman sa napuyan. Dipisil pati ngunyan na maghanap din trabaho, at pag naghanap din trabaho po mga tugang, ansaros sa mga requirements, NBI, police clearance. Paano yan kung kamo po igwana nin listahan dyan. Kapag nagkukabagang NBI o police clearance, iyan ang saros sa mga pinaghihiling. Kung kamo naghahanap nin trabaho, tapag kamo no derogatory record, gustong sabihin malinig, mayo po kamong o day kamo na imbuelto sa ano pa man na illegal activities po mga tugang. Pero kung may record kamo, saro pa yan sa mga pwedeng maging mitsa na kamo po dai matawan nin trabaho mga tugang. Kaya likay po, likay, dipisil. Alas 3. Anong alas 3? Siguro nangangaturugan pa, alas 3. Hindi na. Oras na mga tugang yan, alas 9:34 nin pagkaaga. Oy, ngunyan po, graduation na sa mga anibang private school. Tapos na po sinda, naggraduar na. Nagkaigwa na nin recognition. Pero po digdi sa public school mga tugang, dahi pa po. Tagaro July pa ang recognition and graduation sa mga public school. Ngunyan po, dawa pa paano, ansayin do mga aki, kung
eskwela man po yan sa private school, tapos na, lalo na kung grade 12 sa senior high school. Ngunya na mga panahon, dahil gayo pakakampante. Ha? Dahil gayo pakakampante sa saindong mga aki. Lalo na kung yan mga daraga po, mga tugang. Baka pagabot kan oras, dahil man lugod mangyari, saro sa mga bugtak sa tabloid na nawawara nga. Tangon yan na mga panahon, nako, aros baga laman kan periodiko national, lokal, asin sa mga radio, igwaponin mga inaabuso, minumulestya na mga daraga. Pambihira manan ko yan, minumulistyang lalaki na sultirito. Kadaklan pangamumulestya mga daraga po, mga tugang. Lalo na ta mga hoben pa. Mahala duman nga ni mga tugang sa may parte kan Camarines Norte sa Jose Panganiban. Igwa na naman po nin biktima. Biktima nin pangmumulestya. Ginadan pa ang sarong 14 anyos na daragita, mga tugang. Naibarita bagay ni kasudma. Abot ngunyan. Namayo na po nin bado na haros kuya na si hawak kan makuaan hawak kan sarong 14 anyos na daragita, mga tugang, na inabuso. Minulistya, ginadan pa kan tulong lalaki sa may medyo kabukhidan na parte kaya kan Barangay South Poblacion, Jose Panganiban, Camarines Norte, alas 12:30 nin pagkaudto. Kasod mapasanayan, mga tugang. Pero so bangkay, patabi po sa mga nagkakakan, medyo kuya na di kong naagnas na kan makua kan mga otoridad, mga tugang. 14 anyos na daragita. 4 na aldaw na daang nawawara, mga tugang. Kundi siguro sa parte man kan mga kuyan, suspetsado, asin kan mga nakahiling o mga naging testigo, nakukonsensya man, lalo na kung ika nakahiling, na day ka nagtaram, natatakot ka na kung ika magtaram, baka balikan ka. O siguro dahil sa nakukonsensya man, mga tugang, naglataw po ang sarong testigo. Digdi po naaraman ang nangyari sa sarong 14 anyos na biktima. Tamala, pinahiling pa saro. Pinahiling pa kan saro sa mga suspect sa testigan video. Grabe yan, kung paano ninda giniban krimen. Ano yan? Ining mga testigong ini o ining mga suspect na ini, nasa tama pa man daw na pag-iisip na sarong lumbod na hawak, hoben 14 anyos na daragita, ibibidyo pa, tapos ipapahiling kung anan sa hindang ginibo, ipapahiling pa sa tao. Kaya ining testigo kayang ini, ipinahiling kan saro sa mga suspect sa testigo, mga tugang, na konsensya. So kuyan testigo sa naman ining nakahiling, kaya yan naglataw, nagluwas, nagsumbong sa mga otoridad. Gabi, inulid at sa takot, asin pagkaherak, digdi na po nagdesisyon ang testigo na makipagtabangan para sa tulos na pagkakadakop kan mga suspect, para po matawan ni justisyan pagkagadan kan biktima. Ini, mga tugang, tutukar niya to ini. Para po at least kamo pong mga magurang, tugang o kapinsanan, kung mayo man dyan ang magurang, kung nasa ibang nasyon, nagtatrabaho, tangan sa nang mapatapos, mapaeskwelan sa indang aki, magtauman lugod dininin ko yan, patanid sa indo. Na dawa pa paano, permi niya tong minamato, permi niya tong hinihiling, minamangno, ang mga aking ini, mga tugang. Dipisil po, Irakman,
Erekman, nawara si Potoro dahil sa naman kining mayong mga karakarigos na suspetsadong ini. Den yato maaraman kung nasa tamang pag-iisip pa man daw ini. Ining naggigibo kan siring na mga pang-aabuso. Tapos gagadanon pa. Pwede sigurong makagimok ini kung nasa irarom kan influensya nin arak o kaya drog ang mga tugang. Pero kung mayo, day man magigibo siguro kayo ni mga tugang ano. Kaya pinagtukdo kan testigo ang kinakamugtakan kan mga suspect na nasa 19 anyos, imagine that, mga minor de edad. Ha? O 19 bako na yun minor. Asin sarong minor de edad. Ha? Asin nadakop po sinda mga tugang. Kaya pinagtukdo kan testigo ang lugar kung sain binayaan ang bangkay kan biktima na pinagtutubalan duman ninda isinagibo ang krimen. Nako. Igwapang na pa sa mga suspect na sarong pakete, o yan sinasabi ko, na ang makakagibok kayan, kung nasa irarom kan influensya po nin droga. O, igwang na ko ang sarong pakete pa nin pinagtutubunan ng shabu, na may 0.9 na grams na kakandidad nin 2,000 sarong kalibre 22, may badil pa ha. Igwang magasin asin 7 bala. Ani katulong sa mga suspect day pa man maaraman ang kinakamugtakan. Kaya ini po mga tugang ano. Magtuman lugod ining pagiromdom sa tuya na mga magurang. Ini pong mga kakian ngunyan. Saro pa kaya dyan, ini pong sobra ng lantad na sa kapot nin mga cellphone. O nandyan pa. Dahil niya to aram ng mga aki niya to. Pag-una nindo kung ano sanang pinagdadalan sa cellphone. Ito palan main data na. Mga X-rated na. Kaya saro yan mga tugang sa pwede sir na naglalaog sa isip kan mga aking ini mga tugang. Ansiring na mga ginigibo ninda na kung minsan huli sa sobra ng pagparadalan sa mga cellphone, nangyayari na ansiring na karumal-dumal na krimen. Sa oras mga tugang na 17 minutes, bago alas 10 ni na pagkaaga, Bicol Connection Report. Dagdagan niya ito ang report hali sa ito yung mga karonda dyan sa lawas. Si karondang Vanessa Tataro Maringvani, maray na pagkaaga, please come in. Salamat pa dito din June. Nakamonitor ako, di po sa live niya to, kaya lang huri. Medyo hurin. Late pa lang, late minute ang minuto ang live. Mga kuyan yan, seconds yan. Before 1 minute yan. Yung minigod na tabi pa din June. And may mga may mga nasa na ako sa luwas na ako, kaya sabi nga di kaya naka-tuning na lang ako dito sa katuyang live. Makusog pa man giraray. Makusog pa man giraray na background mo dyan. Ngayon ako din dito sa may hilig dinam ko. Sabi Rundang June, naghahalat ako ng masakayan para pasiring dyan sa sentro. Alam mo minsan na digbi-edi, isilon, lunadan. At pa yung mga mga helicopter ko, gamit na tando ako sa sakit. Kaya, iisip ang klase. Kaya, wala na kami masakayan. Nagalit na lang tricycle. Kung maurang tricycle, mga kabal-habal, hindi Kawasa kaya, pinagtukdoan mo sindang magmotor, kaya arog kaya, nawawaran ka na nin lunadan. Pati nga din mga abi ng babae, sarap taog magmotor, ako lang dait. Ay, ganun talaga. Okay, sige. Pati nga ni magbisikleta, dahil ako sa pambihirang buhay niya ako din. Okay, sige. Ay, hindi daw. Okay, so sa ating information tabi karing June, ang LTO Bicol, ang nagparticipar pala sa launching ng DOH Bicol in Violence and Injury Prevention Alliance.
So, obheto po kay ninyo, o obheto kang kampanya kan DOH, iyo na mailikay sa mga drivers, sa mga commuters, sa mga aksidente sa tinan ko na parating na experience yung hadigdi po sa Katuya. Magatakan na nakaaging mga nakaaging mga simana, halos naman sa mga blatter reports ito sa mga hepatura di pulisya. Ang mga aksidente sa tinan po tabi-tabing June, at in an ahensya kan LTO pati naman DOH ang nagturuang-turuang para nga ni ilunsar ang kampanya Violence and Injury Prevention Alliance na may tema na THIMK or in before you walk, drive sa Healthy Pilipinas. Ang launching kan programa dati ang pinag-aretenderan kan manlain ng mga non-government organization na nagpromotir kan road safety duman po sa Albay Astrodome kan Kasuugma. Sa mensahe ni LTO Cultural Director Francisco Sanchez Jr., sinabi na siya po mamakot na mapahiwas pa ang kaaraman kan mga tao sa road safety at dapat mga drivers at sa ilang totoo magmaneho kung detekta sa tamang kaaraman kung paano po makaiwas ng disgrasya sa tinakso. Kaya sabihin ni Kayan, ang mga heads ng gobyerno, particularmente ang LTO tabi-tabi, ang pusog sa pag-edukar sa satuyang mga drivers, ito mga may sagwirin, mga pampubliko, mga pampribadong lumadan, nakaipuhan aram ninda kung paano po malikayan ang anong ng mga road incident, mga road crashes na nangyayari sa mga mayor na tingnan po tabi-tabi. Kung minsan ang iba niya ng mga kababayan, grabe mong kutaan paglikay, alagad pag nakakasabot yung mga daikuro karigos ng mga driver, yan na minabungkaras ang mga mankainlain ng mga road crashes, road rage, again po sa Singapore. And kung minsan, nag-re-result sa inyo na ang iba irirido, lalong-lalo na kung mga pampasahero ng mga bus o mga lunadan, tapos ang iba ang makatulog kasi kung may mga dadikunto sabi-tabi. So, ang LTO, pati naman ang DOH, ang yaon po sa pag-inganyar sa mga drivers nyo na girumdumon ang sa indang mga kampanya para sabi nga ni Kayan, kung di man mawara at is man lamang makapintaran pagkaiguanin ng mga aksidente sa atilan. Girakay ang sa indang it took 6 before you walk, drive sa Healthy Pilipinas. Yan ang pinaglalansar sa kaso ng HB call kung hindi niyo po pinag-participan sa Land Transportation Office po sa Bicol Region. And nasanggit kan sa SO Bicol Authority ang primero subad sa road safety charge durang sa inyo pang ginibong launching sa mga programa. So, inatenderan na lokasyon ni Honorable Edphil Lagman kan orang probinsya o ang kan Albay na sila karabot Edphil Lagman gabi. So, yan. Halos labas na mga LTOs of mga district chief and dating birat na nasampitan ng launching ng katunga yan kami sa Albay Astrodome na pinanginotat na ni DOH Bicol. Kasi siyempre, ang partisipasyon sa LTO Bicol. Pero mas magayon kaya karandang Vani, kung nagkaigwaman ni na launching duman sa Astrodome Bicol sa Albay, dapat man kayan may follow-up sindang parang relaunching naman sa mga probinsya. Tamarisa na kung gabos na kapasiring duman sa sa probinsya kan Albay. How about kitang mga taga Camarines Sur, Sursogon, Catanduanes, iba pang mga probinsya digdi sa rehiyon kan Bicol tabi. Iyan na nga ni kahit po handig niyo po sa probinsya ng Camarines sa dagat pamakan po sa Kaya. At least lang itong mga district offices ng FTO or maging mga agencies ng gobyerno na gusto pa na makisumaro sa kasakitan ng aktibidad ipasitan sa isa. Kung nang gayo, kita, dapat yaong nabigyan na aktibidad na ito. Alang
ano pa yan, ang pinaka-posisya ba kasi sa region niya, din sa probinsya ng Albay. Kaya doon man pinagsagibo, sabi pa din. Correct. So, Ano yan? Ang iba na Sige. Naririparo ko pa din, dagli po sa mga tinampukan na Arinconada area, kung minsan may yayaba-yaba sa mga kabuhan kan LTO and force multiplier. Kaya sabi nga ni Kayan, grabe ang saindang pusod na kampanya. Kadang duman sa mga lorong, tapos itong mga drivers na baka na lang namin napakarurot yung saindang mga vehikulo, na wala man lang kung magkakanik ng mga dokumentos at sa pagpamaneho or ng kahit kung wala kang lisensya and warang rehisto ang sa imong motor o pinaglulunadan. Ito nagang wala kang magkikinido kayan kundi sa parang itong inisyo sa imo na POP. Yan talaga kadako ligdi sa tuya sa Rinconada na mga nagbamaneho mayo po nin rehistro mayo nin driver's license. Tapos so mga kuyan mga dilapidated pang mga muffler imbis na silensyo gigipunindang maribok an muffler saro pa yan so mga autong mauusok pa anong nangyayari anong ginigibok kan mga kuyan kanining mga nag-asikaso bago ka mag-renew kan sa imong behikulo? Yung banundag na. Pero sa mga narinig-saro ko, narinig po sa Rinconada area, ako lang hindi po sa Siyudad kan Iriga, pero maski sa ano mo nabanuan dito po sa Piatad pa di. Bakong dayong street ko, dumambaga sa pagpapautod itong mga helmet, itong mga biyahero sa mga motorista niya to. So minsan, tampang kasinda na magdalagan kasinda mga motor, at kung minsan may mga backride pa yan, wala man lamang mga helmet. Kung magpaigwa man yung helmet na sulot sinda, itong bawal baga, baka autorisado, na ganito na helmet. Mantang dyan sa sulod Kanaga, ako, purparating man ako nagpapanaga, strict na pinag-iistikan dyan dati tabi. Itong si ordinance government yan, na talagang bawal ang pangsulot kahit kung bakong autorisado na helmet. Itong pinagagamit na ba niya to, itong pinagagamit niya ba niya itong mga motorista dito sa Rinconada area, itong match yan, parang kaya na napod yan, nutshell helmet, na bakong yan authorized na gamiton o suluton, and driver pati naman itong backride. Kuyan baga, ani ba baga para magian sa indang payo ginagamit so kuyan sa pagbibisikleta na which is na yan ibinabawal yan. Pati nga ni sa ibang helmet na talaga pero mayo nin tatak na ICC. Bawal baga yan? Ay hindi pa kahit po halos po sa bansang punta sa NC. Bakit kung sa helmet kung wala nin ICC dada ko po. Kaya halos si sa mga driver kung may sabirin ng motor, pinaghinuan at baka safe kung minsan sabi, kahit na, full safe, kaya naiguanin na ICC, Mark. Kaya pero mas maray na yan na dahil sindan nag-istrikto sa mayonin ICC helmet. Ako nga ni, nagbakal lang akong barato, mayonin ICC. Okay na yan sabi. Okay na yan. Basta full face na helmet. Okay na yan. Itong pinagbakal ng helmet, authorized yan. Kaya lang, ang ibig sabihin, may mga helmet kaya baga, araw kang mga helmet ng bike, kung minsan yun ang gamit ng mga drivers ng motor. Digbiyo po sa Satuya. Kaya ibig sabihin, bakong masyadong mahigpit, digbiyo po sa Rinconada area. Kahit kung paggamit ng mga helmet na baka man-authorized, diyan sa Siyudad Kanaga, ikaw kung pamagdamit ka yan, kasi kurado paparahon ka kang mga kuyan, kan mga pulis. Oy naputol, balikan lang tabi karandang Vani. Tama po yan mga tugang duman sa Siyudad Kanaga, mahigpit na pinagpapasunod kan mga miyembros kan PNP ay ini pong pagsulot po nin bakuman na tamang helmet
para sa mga nagmumotor. Ano? Garo na nakabalik. Balik ka na lang, ano? Paki-dial na lang uli si Karondang Bani. So, ayan, kay puwan talaga na imantinir. Imantinir po. Ining ginigibong nyan kan Land Transportation Office na higpitan po, lalo na duman sa mga nagmamaneho nin motor na mayo po nin driver's license. Tapos sa mga tambotso, pinagre-rebayan kay itong mga makukusog na mga muffler mga tugang. Samantalang kamo mismo na sa LTO nagsasabi ibawal yan. Ini man na mga emission testing na kadakol na bagangon yan. Ano ta kadakol pang mga bihikulo na pag nasusunod mo ang sarong jeep o kaya minivan o truck o ano pa man na bihikulo yan na 4 wheels mga tugang, aba naman akong kukusog kan may ito man mga asong nagluluwas sa tambutso kan mga bihikulo. Ano yan tadaing gayo po nindo narireparo? Samantalang kung maparinyo kan sa indong bihikulo, maparinyo ka mo, pag kamo po nagparinyo mga tugang, ini-istriktuan, mga ibinabalik sa mga dating tambotso. Pero ngunyan, kadakol kan mga nahihiling kita dyan sa kalasada. Pero balikan giraran niya to si Karondang Bani. Karondang Bani. Okay, salamat Mirale, sabi ko Randang doon. Pasensya na naman sa mga paraan sabay. Andi talaga sa kuyang gamit. Andi putol, kada 12 minutes na puputol ng niyo. Kuwasa so, pina-registered na kaya yan. Naka-registered na yan. Kaya unli putol na. Ako nga ni. Pero pa yan sa mga... Oo. Ako nga ni. Pero pa yan sa mga irony. Correct. Hindi po sa Pilipinas, sabi Karandang doon. Ako nga ni, na-i-registered na so kuyan ko. Tapos may mga warning pa na pag day ka nag-load ng 10 pesos, ma-deactivate. O, iling-ilingan na yan. Ayo. Digdi daw sa Pilipinas, kung ano-ano mga pinag-i-implementar na mga, kung ano-ano yung mga dapat sunodon kan sa tuyang mga kababayan. Kita man, tulos-pugos na nasunod. Pero sila, o araw pa yan, magmakal kita, magkamit kita ng ano mo na plastic SIM card, ituhan, registro. Kaya kita halos nagkauro-abala pa ba sa ng mga transaction bigniyo ka, siyempre nagre-registered. Kana tapos na mga itong gamit niya to na SIM card. Kaya lang, ang problema sa mga NTC, sa kainin na naaaksyonan, parang nang gayo, kada ko pang mga, siguro ba ko lang ako nakaka-receive sa sabi Karandang doon. May mga ipinagpo-forward sa yan ng mga scam messages. Pinag-considerar ng mga scam po yan sa tutunsan. Pinagsasabi naman sa mga message na pinagpo-forward sa kuya na ngayon ang gana ka. Araw pa yan, kantidad, million, sa 100,000. Hindi kung minsan nga, nagkaglaslas ko, ano daw niya ako doon ako, number ko, mantang ako niya ako, dahil kung lamang, nagpapara-participate sa aron pa yung mga parapon, at sabi ka rin, and ang taro sa mga irony, na naririparo ko, dapat actionin yun sa NPC. Nakadakol ka mga nag-ririparo ko yan, lalong-lalo na, kung halimbawa pa kung masyadong aware, itong masentence, tapos may mga ano ba yan? Kung minsan may mga sunodin mo na yan, araw kayo ni, para maklaim mo, ansayin mo napangganahan, ito pala ang scam. Kaya nagkakaiguanin mga rolo ko had, yan po sa, araw ko yan, sa mga online scams yan, kaya ano daw, pataiyan, na-actionan sa NTC. Sabi Karandang June. Baysa na ta, baka maabutan aldaw, tibad maapodan niya to si Engineer Veloso, duman sa National Telecommunication Regional Office number 5. O kaya si NTC Regional Director, Sabili, taga dyan sa Banwan Kanpulang kita. Igawa mo kita mga ipapaabot na informasyon sa inda. Tibad lamang mataon kita ng aksyon o kaya ma-interview niya to sa Logkan programa. Iyo po sabi. Okay, so yun na ang sa yung mga informasyon dapat namin na riparo. Siguro sa mga masunod na programa kan RTN Radio Ronda, kung isa yan makaulay niya to, or manggayo, dyan po sa may Kasuray-Kusuri, sa may mga
idudulok ako sa inda, pambihira. Kung nahiling mo ang bill ko yan, Pera. ang bill ko yan tadi. Perang bill mo. Natakitan ako ito magbayad. Perang bill mo ngunyan. 22 pesos. Pera 22 pesos. 22 pesos. Iyo ma. Ay, pambihira niya tayo. Bayain na yan, bayain na. Una ako 22,000. Ano ito? Pinagdagawa ko niya. Sa bagay, bayo man talaga ako naggamit kayo sa mga air conditioner. Hindi. Sa bagay. Yan talaga ang pagtultol kang konsumidores, dawa dit na babayaran irereklamo. Yan iba mapasalamat ka yan. Dahil ako na ugma ka ni. Ay, tama. Endot mo yun, baka manaram ka ni. Correct. Baka manaram ka ni ang regular ng bill. Sa atin ka yan, kung ano, kung baka kung mapagkamalan na kitang naggigibo ng kung ano. Kaya, itulog ko lang niya ako ini sa kasaray ko sa rin. Mayo man kang koneksyon na duman sa ko yun na pinabaliktad mo pasiring sa baba. Ayun, sasabihin ko dito kayo. Dahil mga patatawakan mga arong kaya na manumodot isa. Ay, hindi. Sige. Ay, ano palanta, ika membro ka na media digdi sa Bicol. Kabali ka man sa Bicol Media Summit. Ay, may na usalit sito mit ang informasyon magkakaiguan ng regional summit. Ay, baga? Pero ako kaya bako akong member kan Press Club. Kan grupong to, tabi-tabi. Dai, kung ika Camarinesor, dapat member ka kan Camarinesor Press Club. Kung ika man duman sa Albay Press Club, officer. Ang problema, dahil man baga kita inaabot ng imbitasyon, ano man daw si Kuyan, si Ruel Salde, kung dahil kami iniimbitaran. Ano? Karoon man yan sa inda. Garo mga, hindi ko na pag-mention kung anong gusto kong sabihin sa araw kayan ka. Kung isa sa daan grupo, pati nga ng KBP, garo rin ko sa atin lang, hanggang sa naga. Sa naga, sa kaso ko yan. So, sa kaso ibang mayayaman. Kung mayaman pa, tapos may pundo ka, pwede sa rin, kasi rest sa grupo, yan, appreciated ka. Kaya lang, sorry po, dumin sa sa sharing kaya na dahil kaya nare-recognize, para ko lang nito dahil kaya masyadong recognize ang KBP, dito ko rin Kunada area. Kaya dapat nga tama man ko ta na kaito na igwa na din, ring Kunada chapter, ngunyan kita, naka-affiliate na kita duman sa national office. Ayan nga ni. Saro pa yan. Pero sa riparo ko, moro sa mga headset ng gobyerno, mga organisasyon dito sa Katuya, ang KBP, pero yan sa masasabi kong pinakapagpak na po, sabi pa din. Kaya igwa bagang mga radio station na dahil na nagme-member sa KBP, kami nga ikaw sa Legazpi, naghali kami sa KBP, dahil nag-member, so dakulang network. Ayun ba? Isipin mo na lang, ang mga member kan KBP, itong sabi kaya nila, dahil pwede na mag-undergo ano ba man ng mga itong mag-angkor baga or ano pa man ngayong transaction ang sarong taga-radyo kung bakong authorized bakong KBP license. Wala ba na number episode sa mga lisensyado? Okay. Anyway, good luck na sana kung ikakabali sa Media Summit, ano? Hindi ako kabali ka dito. Okay, sige. Okay, so yan muna. Ang katuloy ang barapan mo yan. Barapan mo sa kayon dito. Kaya ang mangyayari kayo ninyo, mag-walk up ako kasi rin duman sa pinaka-highway. Gusto kong tanang basahon, so sponsor mo. Kundi mahagad mo na kung sa technical, may sponsor pa lang si Kasamang Bani. Sige, baka at yan, may play yan. Okay. So, gikan po sa location para sa Radyo Ronda, sige ba na sa Tataro? Bicol Connection Report. Thank you very much kay Karondang Vanessa Capalos Tataro sa iyong report. Mga dugang, kami po mabelta sa Bicol Connection pagkatapos kan sa mga station na ID as siniba pang mga commercial alas 10:05 nin pagkaaga.
RPN provincial stations. DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iriga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Bata. RPN provincial stations. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Para sa bado na ka-bloom sa hamon, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fabric, bangong gumagabloom. Charm Fabric, damit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, igwaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamon. Charm Fabric, bangong gumagabloom. Charm Fabric, damit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sa Pride Antibac Detergent, malinig ang labada. Knock out ang bacteria. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, nakat ang bakterya. Ang Pride Antibac, igwaning germ knockout action. Kills 99.9% ng germs sa bado kan pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, nakat ang bakterya. Pride Antibac Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng antivirus, i-shield mo. Shield That Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya'y protektado, i-shield mo. Shield That Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart. Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula. Tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 Dishwashing Paste. Ang galing, galing, galing. Smart. Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ang tubig, balikin taban sa loob. Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing,
Hinipin ay Max Alaga, Max Protektado pa unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Sa panagos na pag-asigurar na anpirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na dai na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard asing undersized na mga bakal arog kan kabilya, angled bars, asing iba pa tasigon sa mga eksperto, nakabarato kaman sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales asin posibleng magdulot pa nin diskwido kaya sa Ngo & Sons. Ang materyales mo nakasunod sa Philippine Standards. Di kalidad, asing sigurado nasa tamang standards. Asing safe ang sa imong pamilya, Ngo & Sons. Ang ngaran na matitiwalaan, poon kadto sad kununyan. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. May diabetes ka, asin gusto mong proteheran ang sa imong mga mata sa mga komplikasyon? Nagsasapo ka kan mga problema sa mata, arugan eye strain o pagal na mata, impeksyon, gato, gatol, malanit o sensitibo sa ilaw? Kung iyo, pues, kaipuhan mo ang iBerry. Subukan ang pinakabagong iBerry Gold na may 10 mg na lutein at mas mura sa ibang brand. Ang iBerry Gold ay mabibili sa mga suking butika. Igwa ka din problema sa kidney na dulot kang diabetes? Gusto mong proteheranan sa imong kidneys na mas lalo pang madanyaran asin maging marhay pa ang funksyon kay ni? Mag-Kidney Care ka na! Ang Kidney Care, sarong natural food supplement na igwang manlain-lain na sangkap na minasuporta sa salud kan kidney. Ang Kidney Care, tatabangan ka para mamantenir na healthy ang kidney mo asin marhay ang funksyon kay ni. Daina, pagparapahaluyo na maapektuhan kan sa imong diabetes ang sa imong mga kidneys. Purbaran ang Kidney Care ngunyan. Bueno, patugang nasa ikadawang oras na mo kita kan programa. Ini po ang Bicol Connection digdi sa RPN DCKI. Para na pagkagagiraray sa gabos na mga nag-aantabay ngunyan. Sa gabos na mga nabukas pasakan sa indang radyo. Welcome po digdi sa programa. Ini po sa indong amigos sa radyo ko po si JB Junver de Flor. Kaibanan ko si Engineer Jameson ako sa main control. And si Engineer Abilin Dontoral yan sa muyang Chief Engineer. Yaon naman sa transmitter side. Welcome giraray po digdi sa logan sa tuyang programa. And syempre, paabutan ko muna nin Maraynaga, Gabos na mga naka-tune in. At Gabos na mga naka-antabay po sa programang ini, mga tugang. And sa 14 viewers niya to. Sa bago, kuyan ni. Nasa pirane. Sa bago, nasa 12, ngunyan 14. And syempre, salamat kay Connie Lontaya Polborosa. Good morning, Kapatid June. More power to your program. Si Cynthia Salvadora. Good morning, mate. Diyan po sa Bagong Bayan. Ay, si mate Ivy Lucenia de Mesa. Sa rupong teachers diyan po sa Laguna, kung dahil ko nasasala. Sabi niya, ay Kuya June. Salamat ha. Si Pots Sabinorio. Maray na pagkaaga sa Indo si Yeng Ronda Berdiflor and si Lani Saliena. Again sa nagdadakol na viewers niya to, thank you so much sa Gabos. Pasensya na kung medyo naganon sa tuyang connection sa internet, medyo maluyan internet ngunyan. Minsan nabalik man sa dati, minsan naloya. Welcome po giraray digdi sa programa Mga Tugang.
Ikaw na naman nag-message sa kuya. Sir, ano nang score? Sa Indaw, hanapon ko daw muna dyan. Hanapon ko mayo baga so score ano. Boy na mga tugang sa ibang mga informasyon kita ngunyan na pagka-aga. Ay, nyata palan sinayumahan kan dating Presidente Digong Duterte ang pangapudan na maging drug czar kan administrasyon ni President Bongbong Marcos makatugang. Sabi kan dating Presidente, dapat tawanin libertad ang presenteng administrasyon para tutukan asin resolveran ang problema sa illegal na droga digdi sa Pilipinas. Let us give ngaya Marcos the greatest elbow room leeway to do his job in just 1 year. In fairness sa mga polis, yan ang problema. It's a matter of leadership, sabi kan dating presidente. Bagay, sabi nga ni President Digong, dating Presidente Digong, in just 6 months, we will eliminate the drugs problem in the Philippines. Pero natapos so 6 months hanggang nag 1 year hanggang nag 2 years hanggang natapos ay ang termino dayman talagang kuya na yan gamot na po ang problema sa illegal na droga mga tugang. Ginibukan presidente ang pahayag na ini matapos na ipangapudan ninda Senator Christopher Bongo asin man Ronald Bato de la Rosa na panginot nindang pinanginutan ninda ang drug campaign para mapuho ang sindikato mga tugang sa nasabi ng problema. Sigo asin de la Rosa, bistadong haraning kaalyado kan dating leader mga tugang. Kaya nagtutubod si Duterte na kaypon talaga kan law enforcement agency ang pusog na direktiba sin marhay na namamayo para mas lalong maging magayon ang pagpapasunod kan kampanya kontra illegal na droga mga tugang. Ayan dahil po inako kan dating presidente ang pangapudan kan iba na tawan o kaya gibuho na drug czar ang dating presidente mga tugang tamay kabatiran ngaya ini. Pero sinayumahan kan dating presidente ang sabi ng pangapudan na ini. Piantras na tumatugang sa ibang mga informasyon kita ngunyan. Digdi po sa lawag kan sa tuyang programa. And, ano ining mga tugang ang nasabi po, stop terrorism, violence is not the key. Yan po ini man po ang pangapudan kan Philippine National Police. Pati sa epekto ngayon kan drug addiction, dapat ngayon maaraman ngayon ang drugs can weaken the immune system. Pwede ngayon makapagpaluyak kan sa indong resistensya asin makatabang na dakol ang risk of illness and infection kung padagos ka mong naggagamit ng droga. Panduwa ngayon ang heart condition ranging from abnormal heart rates to heart attack. And the collapse vein and the blood vessel infections from injected drugs mga tugang. Grabe pwedeng magkagawa ka muna abdominal pain. Pwede ngayang magabot sa puntong mabagoan sa indong appetite. As in, mabawasan sa indong gabat.
magkaigwanin na problema sa indong memorya, sa pagiging attentive, and decision making, which can make ngaya daily living more difficult. Ayan. Yan ang sabi kana PNP. Ini po pagirumdum ninda, lalo na duman sa mga sinasabing naggagamit nin droga, mga tugang nabot sa ngunyan day pagiraray matapos-tapos. Si Charito Bahaw, sir. Good morning. Salamat sa pagantabay. Maraming salamat sa pakikinig. Maraming salamat sa panonood sa live stream ng RPN DCKI. And si RD Arturo Bong Samson, magandang umaga dyan po sa Masbate. Maraming salamat. Maraming salamat sa inyo lahat. 22 minutes mga tugang makalipas sa oras na alas 10 ni na pagkaaga. Dito po sa lawag ka na sa tuyang programa ngunyan. Diyan man sa may parte kang Milaor, Camarines Sur, naiparita ba kito kan mabangga kan bus ang sarong tricycle dyan sa may parte kang Milaor, mga tugang. Nakunghain so driver gadan sarong pasahero kan tricycle sa nangyaring aksidente duman sa Banwaan kan Milaor, Camarines Sur. Sabi ni Mr. Ulitukit, ang aksidente ngayon nangyari bandang alas 8 nin pagkabanggi duman sa barangay Balagbag. Kadipisil, lalo na po kung medyo makuyan ang panahon, mga tugang, nagpapara uran-uran, tapos maluya po ang visibility, dyan po nagkakaigwanin talagang nangyayaring aksidente na kung day po malilikayan po, mga tugang, arog na sana kayo itong nangyaring pagkagadan, baka lugod kung di kita nagmamaan, di kita naglilikay, baka magabot lugod sa puntong madisgrasya kita. Kaya likay na lang po sa mga nagmumotor, di pakarikasta ang buhay ngaya sarusa naman. Sarusa naman ngaya ang buhay. Kaya maglikay. O dyan po mga tugang, madali na naman po ang sa tuyang eleksyon sa barangay. Madali naman po ang eleksyon sa barangay, mga tugang. Kinakaipuhan na kitaman ng mga botante, di man paka-raskal. Dahil man pakaraskal, anong gusto kong sabihin? Pag-eleksyon kaya, perming nagiging patadtara na sa naman baga, itong mga may kwarta, mayayaman, na yun na sana bagaan pwedeng magkandidato. So, mayo nin gagastuson, mayo pala na poder na magkandidato, mga tugang. Kaya siguro, digdi sa bagay na ini, kita man po hilingon taman kung ang pwede tang magibo digdi po sa bagay na ini na ang eleksyon madali na naman po, mga tugang.
Kaya ngunya na ko yan, ngunya na maabot ng July 3, 23 mga tugang. Monday, abot na po yan sa July 7, 2023, Friday. Yun na po ang filing of Certificate of Candidacy. Nasa Section 39 po yan kan Omnibus Election Code in relation to Section 7 Republic Act number 6679 and Section 29 kan Republic Act 6646 mga tugang. So, ayan po Kaya po ngunyan, petsa 2, aros sang bulan na sana mga tugang. Aros sang bulan na sana. Filing na naman of Certificate of Candidacy sa mga makandidato po sa barangay mga tugang. Ang July 3 pati, Lunes, abot naman November 14, 2023, Martes po yan. Ayan po ang election period na po mga tugang. Section 3, kan Omnibus Election Code in relation to Section 29 Republic 6646 mga tugang. Kadakol na po dyan pagbabawal ang COMELEC po mga tugang. Kadakol na po dyan ipabawal. Pagdara po pagdara firearms or transporting firearms or other deadly weapons in public places. Kabali na po dyan. Ano man na building, street park, private vehicles or public conveyance mga tugang, or even kung lisensyado po or possess or carry the same unless authorized in writing by the Commission on Election. Ini po under Section 261 page then sa Omnibus Election Code as amended by Section 32 of Republic Act 7166. Yan po ang mga dapat na dahil na po paggibuhon. Use of security personnel or bodyguards by candidates. Ayan po, nasa Section 33 ng Republic Act 7166. Alteration of territory of a precinct or establishment of the new precinct. Arin pa mga tugang, ang mga ipinagbabawal po dyan. Magkaigwanin, mag-raise nin fund sa paagi po nin baraylihan o fundraising ngaya kita, magpabayli daw ngaya kita ay lamang ngaya kitang gagastuson. O kaya magpabingo o kaya magpabulang cockfighting asiniba pa. Under Section 97 yan kan Omnibus Election Code mga tugang. Digdi po, ini po ang saro sa mga dapat ng likayan. Vote buying and vote selling. Pagpoon kan election period mga tugang. Nagiramdaman nindo so kuyan ikinasok dating Gobernador Rosal na dahil sa election period garo sinasabing nagtabang ngaya sa paginin kwarta sa mga para-tricycle. Hanggang sa nanggana ngunyan na pinarankan Commission on Election mga tugang. Kaya maglikay po lalo sa mga kandidato na, nag-file na po, ma-file nin Certificate of Candidacy. Ang mga hapot po digdi kung alimbawa ngaya day paman ngaya si Engineer James Soco ma-file kan sayang Certificate of Candidacy pero ngaya July 4 na
Taan pag-file kan Certificate of Candidacy is July 3 to July 7 ang filing. Pero ngaya July 4 si Engineer James Soko ngaya nagpabayli ngaya, pantumina. Tapos ngaya para magkigwanin anin fundo. Yan. Yan ang mga hapot sa Commission Election. Pero dahil sa covered na po yan, kan election period, talagang bawal na po, mga tugang. Ini pong inaapod na raising of funds through dances yan. Sabi ko na nga nagpantumina at pinagtatadikan ngayon. Pero ito pala na parang in form of fundraising, mga tugang. Pag ika nanggana ngayon bilang kapitan, may nag-question ka yan, pwede kang, kung yan ano man na desisyon kan COMELEC, pwede kang mahali. Dawi ka ng gana, mga tugang. Vote buying and vote selling. Wagering upon result of election. Yan. Tapos ining transfer or details of officers and employees in the civil service, mga tugang. Kabali dyan ang public school teachers. Bawal po dyan na i-transfer ang mga empleyado, itong mga covered kan civil service, o kabali po ang public school teacher kung kangaya yaon digdi sa eskwela ni dadarong kaduman sa ibang lugar, kabali po yan sa pinagbabawal, mga tugang, under section 261 paragraph 8 sa Omnibus Election Code. Kaya, importante yan. At yan, papadagos niya to yan. Igwapakitaan ng mga commercial, mga tugang, alas 10:32 nin pagkaaga. Para sa bado na ka-bloom sa hamot, prubara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat-Con, bangong kumaga-bloom. Charm Fat-Con, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, igwaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat-Con, bangong kumaga-bloom. Charm Fat-Con, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sa Pride Antibac Detergent, malinig ang labada. Knock out ang bacteria. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Ang Pride Antibac, igwaning germ knockout action. Kills 99.9% ng germs sa bado kan pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Pride Antibac Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus. I-shield mo. Shield That Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado. I-shield mo. Shield That Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula, tanggal galing ang sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 dishwashing paste. Ang galing, galing,
Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. ACS Star Wax, Star Wax Wax. Star Wax, Star Wax Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ang tubig, balikin taban sa loob. Star Wax, Star Wax Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Bitin sa cash? Sa M. Luelier Quick Cash Loan, it's as easy as 1, 2, 3. 1. I-present ang item for appraisal. 2. Mag-submit ng valid ID o ML Diamond Card. 3. Kunin ang cash at transaction slip. Ang laking tulong, diba? ML Quick Cash Loan. Maaasahan lagi. M. Luelier. Tulay ng pamilyang Pilipino. Basta kwarta padala, mag-M. Luelier na. Lahat sigurado. The local government of Iriga City, Pintakasi 2023, in cooperation with RPN DZKI Iriga, would like to thank the following sponsors: Toots Junk Shop, Quero, Restituto M. Melgar, Zone 4, Perpetual Health, Iriga City, Knocking Spool Water Refilling Station, owned and managed by Ani and Polly Bagapuro, in front of San Isidro Elementary School, Iriga City, Joe Hardware and Auto Supply, owned and managed by Engineer Michael and Gigi Ngo, San Miguel, Iriga City, Oralios Funeral Homes, care of Joe M. Oralio, Manager, San Isidro, Iriga City, Bicolandia Glass and Aluminum Supply, owned and managed by Arnel and Helen Tan, San Miguel, Iriga City. Sa Saindo po gabos, Diyos mabalo. Okay, thank you very much kay Engineer James Anoco. Salamat sa mga advertisers, sa mga sponsors, Canarpian DCKI. God bless po sa Indo. 21 minutes makatugang bago mag-abot ang oras na 11 o'clock ni na pag-aga. Ini po ang Bicol Connection, digdi sa RPN DCKI. Si Remoto Cielo nag-aantabay man ngunya. And gwapa, sandali, igwang nag-aantabay pa lang sa to. Yeah, si Mate Julio Robosa. Asayin ka na mate ngunyan. Kan nag-uli ka, day ka nagpahiling sa kuya. Si Carlos C. Verdeflor Jr. Good morning, Giraray sa gabos na mga nag-aantabay. Sabi sa text, pag July 3 pala anya sir, election period na, bawal na. Kahit sa piyesta, bawal pong mag-dance. Okay lang siguro pag piyesta mag-dance, pero kung halimbawa in form of fundraising, ay bawal talaga. Tanganing lalo na kung kamo po makandidato, kung makandidato kamo, sa election period, noted po ang mga bagbabawal na ini po mga tugang, abot sa pagproklamar kan mga nangganang kandidato. Giraray, inuulit ko mga tugang, a filing of Certificate of Candidacy, July 3, 2023, Monday to Friday po yan, hanggang July 7. Kaya, Monday to Friday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, 5 days po yan.
Yan po ang filing of certificate of candidacy mga tugang. Tapos, mapo naman po dyan ang election period from July 3, 2023 to November 14, 2023. Oy, nag-aantabay man ganyan. Si Vincent Atyan. Salamat, Vincent. Saan ba ka mo, Vincent? Saan kayo? Dito lang kayo sa Rinconada or sa buong Pilipinas? Saan kayo sa Pilipinas, Vincent Atyan? Kasi Atyan Navarro, isa lang yun. Thank you very much kay Vincent Vincent Atyan. Yan, nagikinig sa atin ngayon dito sa ating program. So kaya again, July 3, Monday to November 14, Tuesday, election period na po yan, ha? Dahil na po magpara sinutil. Tanganing dahil po kamo mapinaran pagabot kan oras na kamo po ng gana sa pagkakapitan o ng gana kamo sa pagiging barangay council. Sayang. Sayang kan onra. Sayang kan tiwalang itinaw sa indo. Takon may magreklamo, na kamo na picturean, igwapang testigo, baka pagabot ka na oras, masayang so kapagalan po nindo mga tugang. Ano pa sa mga pinagbabawal pagabot kan election period mga tugang, illegal release of prisoners before and after election. Ayan po nasa Section 261 kan Omnibus Election Code in relation to Section 29 Republic Act number 6649 mga tugang. Ayan po para maging malinaw. Organization or maintenance of reaction forces, strike forces or similar forces. Ano pa? Suspension of local elective officials. Bawal po They pwedeng mag-suspend nin local elective officials. Yan. Nasa election period po yan mga tugang. Under Section 269X of Omnibus Election Code. Yan. Then, July 8, 2023, Saturday to October 18. Wednesday po yan mga tugang. Campaigning. Yan na po ang pagpuon kan day pa. Campaigning, Section 80. July 16, last day to file petition for inclusion of voters. Ini binabasa niya ito mga tugang para po sa tuyang mga kababayan na may banabana pong magkandidato. July 16, last day to file petition for inclusion of voters as implemented by Section 59 Resolution number 10868 dated November 29, 2022. July 21, last day to file petition for inclusion voters. Yan ang mga pag August 1, last day of posting of the barangay and Sangguniang Kabataan certified and final computerized voters list. Then August 1, kabali pa po yan digday, period to constitute the members of the Electoral Board and Barangay Board of Canvassers. Ayan, kaya sana makuyanin do po ini. Ang campaign period, October 19, 2023 to October 28, mga tugang. Yan po ang campaign period sa barangay and Sangguniang Kabataan election mga tugang. Campaign period na po yan. Section 7 of Republic Act number 6679. Holding of barangay assemblies and candidates fora. Yan. And then, siyempre, dyan sa campaign period, dyan ang barangay assemblies and candidates fora mga tugang. Para ibentilar po nindo sa indo mga plataforma di gobyerno, mga programs. And anong mga pagbabawal po dyan? Campaign period, removing, destroying
obliterating, defacing, tampering, or preventing distribution of lawful election propaganda. Posting, displaying, distributing, and using illegal campaign materials. Yan. Maluwas naman po dyan kung pirsa ng sukol, sa insa na ibubugtak, mga poster areang inaapod. Making any donation or gift in cash or in kind. Bawal. Then, appointing or using special policeman, special confidential. Paggamit po ng armored land, water, or aircraft. Anyway, sa mga kuya naman ini. Ining mga importanteng abiso kan Commission on Election. Kaya giraray July 3 to July 7, iyon na po ang filing of Certificate of Candidacy. Pero ang campaign period, kuyan pa October 19 to October 28. Tapos, kung kamo po nag-file na nin Certificate of Candidacy, magpormal na muna. Magpormal na muna. Po na yan kan election period hanggang November 14. Kadakol po dyan bawal sa election period na yan mga tugang. So, ayan yan ang pasabot niya to sa gabos na mga gustong magkandidato sa barangay asin sa Sangguniang Kabataan po mga tugang. Kaya importante dapat man sa mga makandidato po mga tugang dawa nga ni sa lay na a Filipino citizen, able to read and write. Ayan ang qualification lang. Pero dapat man, isipon man kan mga kababayan niya to kung ang mga makandidatong kapitan o kagawad, kapabli ba na magserbi sa tuya? Dawa nga ni Salay, sinasabing able to read and write, a Filipino citizen. Pero ngunya na mga panahon, trabaho ka barangay official mga tugang, grabe na po. Mala nga ni tayo, nga ni dyan mga nakatapos man, kapitan, nakatapos man, sa pag-eskwel, nakagawad. Minsan nga ni, nagkakaigwa pasindanin na problema sa paggibonin, kansindang budget. Dahil tulos na ipadara sa munisipyo. Dahil pa ngayon nakakapag-gibonin barangay budget for the year arog kay ni. Takadakol na po mga tugang nin mga paagi, mga obligasyon, mga guidelines na dapat man masunod kan sa tuyang mga kababayan. Ni ba kaya barangay ngaya, dawa ngaya mayong inandalan, okay yan. Basta ang importante, kaya mo nagibuhon. Kaya mong gibuhon mga tugang. Ang obligasyon kan pagiging sarong barangay kapitan. Kung di mo man sana makakaya, ay pumundo ka na. Ang lamag sa naman dyan, kaya ang iba, ang lamag sa naman dyan, yun na po ang honorarium o sweldo. Alangkaw naman patingon yan ang sweldo sa barangay mga tugang. Kundi yan nagdidepende sa IRA, International Revenue Allotment. International. IRA, so budget para sa barangay. And dapat maging kagawad, kuyan, o kapitan. Ang mga dapat mahiwasan sa indong pag-iisip, pag-intindi sa indong mga constituentes. Dahil po dyan pwedeng magkapitan ka, magkagawad ka na garo bagay itong kabayo na iguang ko yan sa mata na ang paghiling diretso sana.
Ay dapat dyan ang magiging opisyal, si mahiwas po ang pagkaintindi. Na makatabang sa tuya mga kababayan, dangugon ng mga problema, both side bakong bias. Na magdangog sa mga problemang pinapabot kan sa indo mga constituentes po mga tugang. Kung ika bias na magdangog kung igwanin problema, kuyan ka dangog kan problema kan both side na igwang pinagreklamo kung bias ka dahil si Saro ngaya pinsan ito ngayon Saro bako man yung bistado magiging bias ka desisyon mas maray pang pumundo ka na sana tuminir ka na sana sa imong harong. Lalo na pag-abot sa regular session sa barangay mga tugang, mas mahiwas sa imong pagkakaintindi. Opinion kan iba, opinion kan na kapwa kagawad, pag nasa session na kamo, dangugon. Kung ika po kapitan, dangugon mo po, day mo dangugon so opinion, suggestion kan sa imong kagawad. Day talaga kamo kayan magkakairintindehan. Kaya pag-una nindo, ang pagiging barangay, punong barangay o kagawad, madali. Dahil po, kung ika po pong uton dyan, sa imong payo, may initon ka sa mga tirada sa imo, mga suwestyon, na sa pag-una mo ika, medyo pinapadangugan, ay day ka na dyan, magtinir ka na lang sa imong harong. Ang importante pag ikakagawad, mahiwas po ang pagkakaintindi mo. Bakong ikasana ang dapat na intindihon. Kaya ini po, mga pagiramdam niya to, may mga tao nga ni nagsasabi na dapat man niya kung tangon yan, ma-eleksyon naman niya sa barangay, si magkandidato man lamang niya, at least niya, college graduate, ang mga tinatrabaho nga sa barangay, bako ng basta-basta, bako ng madali. Kung anong ginigibo dyan sa sangguniang pangbayan, panglunsod, halos sa barangay, halos parehas naman. Mamok na naman kamo din Committee on Ways and Means, Chairman ngaya on Ways and Means, Chairman on Appropriation, Chairman on Agriculture. Sa barangay, arog naman po kayan. Kaya dahil naman ngaya pwedeng tasalay kaya ngaya sa konstitusyon ta, basta ngayang able, nakakaintindi na kan binabasa, nakakabasa, as in Filipino citizen, pwede na daw nung posisyon mong dalaganan. Pero maging kuyan man kunta na kita sa diri, mag-isip man kita. Kaya ko ba na maging leader sa rong barangay? Mahiwas ba ang sa kuyang pag-iisip, pag-intindi sa gabos na mga problemang ipinapaabot kan mga constituentes? Takong dae, aros ikasanan gustong masunod, tuminer ka na sana sa imong harong. O, diba, Chip? Kadakol ngunyan pati kan gustong ko yan, maging opisyal sa barangay. So ibang aning mga nag-councilor na sa munisipyo, sa syudad, nagkadaraw kan eleksyon sa posisyong pinaghahasipo ninda. Ay ngunyan, gusto man na magdalagan bilang barangay or barangay kapitan o punong barangay punong barangay. Ang solamenting iniisip ninda mga tugang, makabalik sa sangguniang pangbayan, ex officio member, representante kan mga kapitan, pag ika po naging ex officio member, halos regular ka naman dyan, parehas naman sa imong function kan na mga regular na member kan sangguniang pangbayan. Iguang mga arog kayan, mga kandidato mo yan, haloy na pong nagkandidato o haloy na pong nagserve sa pagiging miyembro kan sangguniang pangbayan, pero dahil nangyari na daw kan last election ngunyan makapitan sa barangay. Taan katuyuhan, iyon na po ang dumalagan bilang ABC President.
Yan sa naman pala nan sa indang mga katuyuhan, personal interest na makabelta sa sangguniang pangbayan tanganing as a ABC President. Bakong so intensyon yun na po ang makatabang sa mga kabarangay ninda. Ngunyan, dahil pa nga ni nag-eleksyon, may pangiturugan na tulos na magbelta sa pagiging ABC President. Maray pa kayan mga tugang, dahil nando pagtao ni Noran. Taloy naman sindang nanirbihan. Hanap po na po nindo kung ano ang sindang mga naginibo bilang miyembro kan konseho di kan sindong banwaan. Ngunyan, tama kapitan, taan intensyon magbalik bilang ABC President, magbalik bilang miyembro kan sangguniang bayan. Grabe ngunyan, kadakol na kitang mga nakukang impormasyon arog kayan. Boy na po mga tugang, ako luhay-luhay ng mapaaram digdi sa pang Biyernes na edisyon. Kan sa tuyang programang Bicol Connection digdi po sa RPN DCKI. Nakaibanan niya sa paglilingkod bayan si Karondang Philip Baracena, sin Karondang Vanessa Tataro. Sa main control, Engineer James Onoco, asin man si Tony Saison sa information. Daman sa transmitter side, si Engineer Abilindon Turalio. And yaw naman si Ricky Sagayap sa information duman. Sa pangaran kan News Center, ilipan sa indong amigo sa radyo, ako po si JB June Verdiflor. Salamat kan sa indong pagantabay, asin sa mga naka-Facebook Live, YouTube, asin man Twitter. Good morning and happy weekend.